выпуска новостей «Семейный парк развлечений Круто-центр». Круто-центр приглашает провести выпускные и дни рождения. Предлагаем обновленное меню. Более 30 аттракционов, отдельная зона для малышей, аниматоры, аквагрим, фотограф. Круто-центр. Телефон 39 70 17. Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. 2022 йылға декларация кампанияһы старт алды. Ошонан сығып, Сибай һалым инспекция хеҙмәткәрҙәре ҡалалаштар өсөн, физик берәмектәр өсөн һалым түләүсенең шәхси кабинеты интернет-сервисында декларация тултырыу буйынса оҫталык кластары уҙғарҙы. Ябай халык һалым түләүҙең нескәлектәрен аңлап етмәй. Тормошобыҙға заманса технологиялар һәм интернет-сервистың үтеп инеүе декларация тултырыу процессын һәм һалым түләүҙе күпкә еңелләштерҙе. Ҡаланың һалым хеҙмәте инспекторҙары ла был тәңгәлдә һәр кемгә ярҙам итергә әҙер. Үҙҙәренә йыш мөрәжәғәт итеүселәргә 3 НДФЛ формаһы буйынса физик берәмектәрҙең килеменә һалым түләү буйынса документтарҙы дөрөҫ тултырырға ла өйрәтәләр. Бының өсөн федераль һалым хеҙмәте сайтында шәхси кабинет булдырырға кәрәк. Кемдең шәхси кабинеты юҡ, ундайҙарҙы теркәүҙә лә ярҙам күрһәтәләр. С 1 января 2022 года стартовала декларационная кампания 2022 года. А это означает, что физическим лицам необходимо отчитаться о полученных в 2021 году доходах. Үрҙә әйтеүебеҙсә, ағымдағы йылдың 1 ғинуарынан декларация кампанияһы старт алды. Тимәк, физик берәмектәргә 2021 йылда алған килемдәренә 4 майға тиклем декларация тултырырға кәрәк. Физик шәхестәр уны 3 НДФЛ формаһында тапшырырға тейеш. Мөлкәт, транспорт, мираҫҡа милек, транспорт сараһы алыусылары, акциялары, өлөш, пай хужалары, һәр төрлө мөлкәтте ҡуртымға биреүҙән, лотерея уйнап, аҡса отоуҙан һәм башҡа юҫыҡтан килгән алыусыларҙың барыһы ла декларация тултырырға бурыслы. Инспекторда шулай уҡ декларация кампанияһы сектарында НДФЛ буйынса түләнгән һалымдың бер өлөшөн кире ҡайтарып алырға теләүселәргә 4 майға ҡәҙәр ғариза яҙырға кәрәклеген белдерҙе. Сибайҙар өсөн һалым түләү буйынса оҫталыҡ кластары тағы ла 22 һәм 23 апрелдә уҙғарыласаҡ. Дилбәр Султангилдина, Евдокия Титаренко, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Мәктәптәрҙең сығарылыш класс уҡыусылары берҙән дәүләт имтихан тапшырып бөтөүгә, улар алдында ҡайҙа уҡырға барырға, ниндәй һөнәр һайларға тигән һорау баҫасаҡ. Буласаҡ абитуриенттарға ярҙам итеү маҡсатында Сибайҙа йылда һөнәрҙәр йәрминкәһе ойошторола. Унда урта махсус белем биреү, юғары уҡыу йорттары презентация сәғәттәре үткәрә. Сибай ҡалаһында йәштәр өсөн бер нисә урта махсус уҡыу йорты, шулай уҡ БДУ-ның Сибай институты уңышлы эшләп килә. Ошо белем усаҡтары Урал аръяғы район-ара халыҡ мәшғүллеге менән берлектә һөнәрҙәр йәрминкәһе уҙғарыуҙы матур юлға үрелдергән. Балалар ижады үҙәгендә үткән сарала уҡыу йорттары белгестәр әҙерләгән йүнәлештәрҙе күрһәтте. Кәрәкле мәғлүмәт менән бүлеште, студенттар, уҡытыусылар сығыш яһаны. Уҡыу йорттарынан бер рәттән йәрминкәгә эш биреүселәр ҙә килде. Быйыл сарала Үҙәк дауахана 8-нсе мәктәп, Учалы тау байыҡтырыу комбинаты һәм башҡа ойошма вәкилдәре ҡатнашты. Улар уҡыусыларға вакантлы эш турында ҡайһы бер кәрәкле специалистарҙың үҙенсәлектәрен һөйләне, һөнәрҙәрҙе дөрөҫ һайлау нигеҙен аңлатты. Мы представляем Сибайский колледж строительства и сервиса. Бында йәрминкәнән беҙҙең төҙөлөш һәм сервис колледжы бер ваҡытта ла ситтә ҡалмай. Уҡыусыларға, абитуриенттарға һөнәр һайлауҙа ярҙам итеүебеҙгә шатбыҙ. Сибайҙа урта һәм юғары белем алыу мөмкинлеге бар икән, уны тулы кимәлдә ҡулланыу бик отошло. Бер тигәс тыуған йорттан ата-әсәнән алып китергә кәрәкмәй. Икенсенән, беҙҙең ҡаланың уҡыу йорттары әҙерләгән белгестәре хеҙмәт баҙарында ҙур һорау менән ҡуллана. Фәруаз Рафиҡов, Руслан Кумушкулов, Максим Наздачев, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибайҙа быйыл тәүге тапҡыры күмәк өмә үтте. Ҡалабыҙ урамдарын таратыуға, төҙөкләндереүгә барлыҡ предприятие, ойошма һәм учреждение коллективтары тос өлөш индерҙе. Сибайҙар йорттары янындағы биләмәләрҙе, балалар спорт майҙансыҡтарын сүп-сарын таҙартты. Кешеләрҙе эшкә дәртләндереп музыка яңғыраны. Коммуналь техника туҡтауһыҙ эшләп ҡый өйөндәрен сүплеккә ташыны. Урыны-урыны менән ятҡан ҡар таратылды. После зимы, когда тает снег и обнажается очень много бумажек,
Ер кардан әрселеү менән бөтә супсар өҫкә калкып сыга. Үҙәк аллеяның бысрап ятыуы килешкән эш түгел. Беҙҙең гимназия коллективы, уҡыусылар йылда ошо биләмәне супсардан таҙарта, тәртипкә килтерә. Быйыл ғына беҙ бында 3-нче тапҡыр сығып йыйыштырҙыҡ. Күмәк үмәнән берәү ҙә ситтә ҡалманы. Дөйөм эшкә бергә тотонғанда ғына коммуналь хеҙмәттәр эшселәре ҡар аҫтынан сыҡҡаны ҡый-һайҙан ваҡытында ҡотола алыуын һәр кем яҡшы аңлай. Урам һепереүселәрҙең эше былай ҙа етерлек. Әлеге ваҡытта ҡала урамдарын 38 эшсе таҙалыҡта тәртиптә тота. Дөйөм майҙаны 1 гектарға еткән ҡаланың үҙәк өлөшөндә лә йыш итерлек. Бындай күләмле эштә Торлаҡ коммуналь хужалыҡ идаралығы эшселәре үҙ иңендә генә атҡарып сыға алмауы көн кеүек асыҡ. Мы вышли всем коллективом, и классы 7 и 8 классы аллейку убирают. Беҙ бөтә коллектив менән өмәгә сыҡтык. 7-8 класс уҡыусылары ла аллеяны таҙартыуҙа ярҙам итә. Ҡалалаштарҙы, урамдарҙы ҡыйламаҫҡа саҡырам. Сөнки таҙалаған ерҙә түгел, ҡыйламаған урында таҙалыҡ хөкөм һөрә. Унан һуң таҙа булһа үҙебеҙгә яҡшы. Бысраҡ өйгә эйәреп инмәй, урамда ла йөрөгән һайын йөрөгө килә. Таҙалыҡ, йәшеллек, бөхтәлек үҙебеҙ өсөн. Дөйөм ҡала өмәһендә 1700-дән ашыу кеше ҡатнашһа, йәмғеһе 10 берәмек техника эшләнә. Был көндө сүплеккә 124 тонна ҡый түгелде. Күмәк йыйыштырыу саралары апрель-май айҙарында ла дауам итәсәк. Сираттағы өмә 23 апрелдә уҙғарыла. Фәреуаз Рафиков, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышков, Любовь Карпова. Яңылыҡтар. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәреуаз Рафиков эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ. Центр приглашает провести выпускные и дни рождения. Предлагаем обновленное меню. Более 30 аттракционов, отдельная зона для малышей, аниматоры, аквагрим, фотограф. Круто Центр. Телефон 39 70 17.